Tuman Pulau Hills Tribe Tuman ajak kong nang litum jenoy jahar jagoy pasal dak menang tupon lo lasila sota intensi ilitum phan Karbi Anglong angkang pi lapen North East angkang pi anda letang lo ilitum sarjai kathar pen Sixth schedule mate mini constitution of India labang suar ron ilitum phan nang pachini pon lo pilih pen ke tara basalong pen ceng pon lo Karbi Anglong angkang pi dame ilitum real sixth schedule kapang ceng pon pu lake keceng si pini ladak kacapahai dun lapen ladak labang so constituency lo ilitum dak sisi presiden duniram timong makehai lapen kaduga we songja tum an nang litum ladak kacirap dun pen ke paun dun bangke nang litum han Karbi Anglong arat tum an tame kacuru pajir lasi non kiwanji hudlang kami ilitum town committee election da dotulang town committee election hud kami lason thak thak silitum claim pon pupusi ilitum ning pepon lo lapen labang so a message Karbi Anglong angkang pi lapen NC Hills andal le pupusi nili ning pepon lo ilitum jongsi lanon ladak hilong ke doa bab Jerman labang so bab jong silitum bang thaiji pulo tangte ilitum athak pencor frui jot ke chok tedi kali magalan labang so bab jong silitum banang pasiksak olo pulo tangte angkur pen fujok silitum terek klot nangi kali magalan lasik pinia bangke labang so bab chok chelo pusi ilitum angkur pen fujok si ilitum methang ining ke hang ador ke so nai nai ya thengpi litum dak tara basalong pen pini parja pon lasi ilitum pini ladak bang kep lo gadi cacapahai dun wek labang kep arat kelake nang litum ardi kelake nilitum nang litum long nang podun de nang litum lo ardi ke the nai nai tum lo lapen non herjong ilitum lo BJP National Party pen ke hai dum da nang japok dun lo gadi nang japok dun lo INC pen da nang japok dun lo lapen independent atum pen nang japok dun lo alang litum handai litum kadu kawe RRC ke the pen Richard Depsina Piliani the importance of APSLC lapen sixth schedule kang tang nangi pukachini pen alang litum National Party along pen hai der pitame ilitum long nang kajapok dun churo ek neng dei no ne boy kadu ko dalang han churo na lasin ilin pen kadu ko elam pading pon olop londang de nang dum arju sele de tahai sita ethe alam nili ningje thungtung ilitum asiam tuliram ronghang kaike noho amai long tame ahok alam ilitum than the siku half truth alam si ke than siku lasi labang so alam jong si ilitum yong si half truth alam ke than pa beng hoi puson tangte piniar ni ilitum long rat atum nang dun jima nang dun hai jima nang dun ai heda jike sita ahok alam ilitum masar six schedule long ku pima ke do labang so alam ke than dak ajok si pini itum long rat atum nang ke cedo dun lapen pini dak example ke ilitum dak tarabasa pensil itum kaida lang konver nang koku nang litum si kaparjap nang litum si rat pan amek patheang nilihat hela malang liphan pachining tum social media lo mobile hai huye lo YouTube hai huye lo ilitum han lapen niliphan alang allegation nang ipi half truth walang liningje berke nili ningje tung te don social media lo pache thangalam haladak nomination ke file hu non MSC election nomination file there bhi scrutiny pudo je nomination ke file chundunde ma pu halasu kirlan arni tuliran rong hang ke hai niliphan alangli bethang a party workers atu nili hem nang ke toisi bikrom nang ke APSLC pen cheono nang phan nominated MSC nang pekpon po lapen counseling ni rapet nang ku alangli telefon pen niliphan na chingki Laya hokla pilihan ni non head social media mobile long nang litum langot tuliram rong hang ku pia pot sila bang solam chat mi dai dah
Nili ningje long lo. Election na hut kubi bot ningje hai check se pai hedet lo. La bangeli tum kadu ko beta pini Arjuna kokko. La sen dak taksi. Election of Prang ke. Team kar biang long pen lo. Song thro hatum dame close 2.3 ke ka welcome lu. La ke well mesena step possible. Ili tum APSLC pen man ke long recap keng sang phan ke pek ni tum kroi pre la pen lem sa long an kala tum phan election nang ba thudun long le ku si tum ning jepon piniar ni ku pipor rolang li tum ar mo kache je na tum ong thore je election of bang ke keng sang tum phan voter list than nang ibra ning ja he la pen keng sang tum phan bore war sa ning thaning bra ning je hai he la pen long le pata thaning bra ning je hai he a election BJP han pahai de na phi pini ani to wara jo lang tum rally kidam chon prokopia podlo la bangali tum pini arju vekning a dutnut jenata la sinilin pena poro en ponoelo ka preka site dolang mane ka duko me phan pini la bang so lem kali na tu media tum tamena tu pachimi tamela bangke nile la bang so lam magela ka hok pini alila hanse sa hok ki polam kali la ke dili matahala bang so apura tep log nili tar judur long bek laki nomini dere mesi nang pipo APSLC pen ciono ipu bangke tuliram rong hang agunda tumang si fun pen funang lulu labang ke ahok alam lu lasi alang li ke longri kacing hona joine si pini arjap thiblo sta penang songja tum ke asona jap thip hai he kace jor kace nam si pini ata klem bom lang kedam tang bithong long ason ke komama lo kace jor ke dil nang than po kongres kace jordep ACC kace jordep Aam Aadmi Party kace jordet kace jorje komalo APSLC komalo potang te Bikram Hanse ke hai koma ke jalo potang te jai kathar ke ja songja ubang rat chini pini alang li phanta ka phere lo gente la so ki uni adoksi gunda ka men thenge chok pe jelak tum kace bhai lo gente hala so aning ke jange si APSLC tum office ki pidamet ke lahaya port ajar porta kali ajar porta kali lasi nali tum ta ning pinang ne APSLC ke le non ke wangji MP ke la ke highway po lasi tum la bangso MP ke long itu mujhe toju nai da litu masar jai ka thara phan Samson Singh tia phandai tum MP pamandu long le MLA pamandu long le CM pamandu long le khala suktai tum ka cerap tun de bonlu sta pini ani ke nangli nili pini cerap tu na jok pini dak ang thek long lu ka cerap tu na leke la sole bangke komalo potang de tum asar jai ka thar lasi kadoi phadal li chorolo nal tum cepaduk dun thega pot